Iya to petua jong mai tanda dolo, pertama, apa? Jadi tiro. Kamu adingku, ya tu tena nangka dipokada inde tu jongina, dan irama duka mo mai to. Ire ti nene mamu suci yang mai. Iya, mai. Kan 13 lah. Pokadai kumua inde matu petua. Sini tola to. Iya, te. Tondon, tondon. Iya. Pesan. Pokadai pesan, Pak. Tedong na rangga jong mai tondon to. Iya, te, pokadai, pokadai pesan. Tuana sene ke pinto. Iya te. Ada baca. Petuana Bapak Nenek Diel, nami to kaluku. Sama kita sama, indah kita sama. Petuana Bapak Toto na. Petuana tau la mito kaluku. Anak la mito kaluku. Saya ne mula. Iya tu nangkan mo na bahasa Labo, petuana Bapak Toto, na petuana anak sene mula solona. Oh, iya, betul. Mangka, mangka. Di surah dia tak ada dulu. Ya. Awas, awas. Iya te. Petuana sene Riri. Depan, depan. Namang kamu tu? Iyo, iya, dulu na ini. Nang apa, nang apa? Oh, tak apa, tak apa. Alai di itu, pada dulu kita, no. Oh, cepat. Iya te, tedong na ne pata, jong mentodon. Wah, masinta ka susi puang na. Apa bilang to? Opong Parta. Inder kami dolo. Nami saulu teki mi mangkai mangkai sama ini. Apa Kristen nomor bukan? Jadi la sipa'kadamokomi. Siapa pa'mi adimmi, siulu'mi? Umbapa tu petua tu la. Apa ri? La didulung tu lurukona tonton-tonton. Iyo, na iya mi rate, Pak. Beres mo. Iate misa' te da'dua direken da'dua tedong la ma'tete rara buku rokko tondon, siapami tu doku sia siulu'ku. Ah, kena tiro to. Gereja. Sakomi majelis gereja mipenai apa iatu pangaluka tu pantununna tau 20% la sule. Iate lalu lako pembangunan lembang. Nah, sadar te. Susi duka to, 50% tu pantununna tau to. Pakasumi. Iya, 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 kena layar to. Iyo, iya, kena layar to. Apa minta? Umba tedong na sendiri, na jalai di lako selian. Mati mi tu tedong na poto tu. Tedong ni poto tu. Den te sidi' lan. La mapangan do kulam itu. La misangking tu tedong mimane tinggoroi. Ia jo tu pia, oh. Satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh. La isangking simisa-misa. Mangkoko mi nataloi na tau na lele, na lese tedong. Iatu la matinggoro dami pantan tama wa matinggoro. Itu na tondok itu tinggoro itu tedong. Oh, iato kasiturusan, sorry. Iato tedong dialai lan mai dikua la pembangunan tondok, pembangunan lembang. La mallai tu pangalukanna 20 parasen. Ianna mallai tu pangalukanna 20 parasen, disangamo 100 parasen to. Na diben kasiturusan tondok 40 parasen. Na pembangunan lembang tu 60 parasen. Namane dipebalulangi te. Yo, kukua jomai majelis gereja, kurre semangat. Jadi, ianna dirata mo ke bisa iko langsung ki sibaya. Jadi, ta pasakka itu. Karua pissan. 850. 8 juta 500. 8 juta 50, pissan. Kasera. Kasera. Kasera juta, pissan. Kasera juta, pissan. Den parka? Kasera juta 100.000. Kasera juta 100.000. Pissan moe. Penduan. Kasera juta 100.000. Penduanmo. Kasera juta. Pira? 9 juta 500. Berapa? 9 juta 500, pissan. Penduan. 9,5, penduan. 9,5, 50. 9 juta 550, pissan deh. Penduan. 9.600.000. Penduan. 9.650.000 penduan. Pentallun. Pira? Woi, pitu, pitu lu cobai. Pissan. Pitu penduan. Penduan. Pentallun, mai lako. Eh, Betong. Lihat, Betong. Umpan itu. Eh, Betong. Nah, daerah nih. Ira itu. Oh, pasotingi mai to, anu. Anak aku le. Eh, palo, eh. Eh, sengke, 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 sengke. Mahal itu. Pangangai. Lagi betul dah. Mau jadi ambil fotonya, nah. Bisa ka dipope-foto tu to? Oh, anu, Pak. Ini tadi ya teman telu kami. Oh. Kalau mau mingke mangku mau. Ini tu apa ya tu? Orang ini pun. Pakai talo besok. Lima, tolong bagi-bagi, Dek. Itu dia juga. Itu dia juga. Ini kita ada mau maksud. Kepada Allah hatiku percaya, tangan kanan-Mu memberi kemenangan. percaya, tangan kanan-Mu memberi kemenangan.